Kari masing sogya. Borok si ukhungwi barani koktwmano si thang borok si. Gari biya borok thangya ano no chini borok ba thangwi sikar phai thangna hwnkhano, sikar thang sikar mai thangna. Wa phang kha, mosok phang kha, bises khe wa bai mosok ma hang. Hwnkhe abono thang kok kuthumwi nogo sikari nogo thangwi o palwan hwnkhe chwng abo silai tongnai no. Boni oro thangwi, boni nogo thangwi khe borok alap chalap khalaiwi, bahai khe sikar khaikha, bahai khe chwng mai phailaikha. Abo se borok kokno salai lango. Aro bagirok gadaro kaisa Khumpui Barari hinwi jaga tongo. Aro sara bosor twi bo tongo. Hwnkhe o bosor ama tal se bono ang muitu manya. Bo talo bo ama bwsa ama purnima dina hwnkhe aro rangchak chokha kopor kopor hinwi salai borok. O jaga o no. Hwnkhe aro yaphang thaiplo phangsa tongo. Thaiplo ni bedek dei ni tongo hai salai ta. Hwnkhe bedek dei ni deisa ni bedek thaiplo hwnkhe kwtwi tai deisa ni bedek hwnkhe kwthwi hai salai. Hwnkhe boni yaphang no Khumpui Barari ni o obo khulu le mani yang kuka hi le mani buri phang bo aro tongo hai salai. Hwnkhe buri phang bo aro tongnai rok Tripura ba borok huk chamani bagwi huk sosa borok khani hor kha khawi buphang khe buphang khe thik paila hai salai ta. Tobo onek din ang ma khe khna khna lang khe na omo o jaga to chini oitihasik jaga. Chini kaisa itihas ni jaga, chini kaisa sotta bai omo kaisa somporko tongo. Nga bono jati phano karai nai. He agi bo soro chong hai le ang chwrai phuru phano khna khe chong chong tong ha. Kintu chakri hala hwnkhe chakri sutre tai ang bo chairman ya. Kintu ekdin chakri paila hwnkhe ang bono age phano bwkha suri tong ta, o jaga no kari kha, kari kha hinwi. Hwnkhe o chakri paila hwnkhe ang bono chesta khaila. O Khumpui Barari jaga no jekha phano jaga swi daigra sini hai hinwi. Hwnkhe naigra de abono onek somoi bono mas khaio. Abono okra hwnwi o borok gari borok ha. PG kwnwi tongo. PG hwnkhe tabuk obo Mithun bai Mohon ta, Mohon ta Sadhan ta, chwngkhe motom motom borok tongo. Hwnkhe borok bai khe hindi chwng omo dongoi kari lagan dongoi, omo dongoi. O, kubuli omo chokha lemani jaga. Chokha lemani jaga no chwng kari lagan hindi hindi. Kari phai mano kisa ma hai to tongmani niyo. Mwtai se dai hinai ma hwnwi. Bo bai khe jokhon gari kasai phai le ha. Gari kasai phai le ma su dala nang prai kasai phai mani. To jaga se borok khoroksa yak tisa sogo. Ha hai yak tisa sogo khe chwrai kho hai le. Sikla nang chwrai phano besi chwrai wngya. Biyang thanai ba hwnle Gonda thanai sa. Gonda ni borok tei hwnle i hi hwka. Hwnkhe ba nwng Gonda ni borok hwnkhe, o nwng Khumpui Barari ni hwnmani Gonda digi tongo, Khumpui Barari tin tor hin rwchalaimani, chokha lo rwchalaimani jaga. Bono jaga de si, khwda khwna, hwnmale ang le siya. Abono o sinai borok ang siniwi sao. Hwnkhe soba ba bono borok manai ba hwnle tini Gonda sora, Gonda sora ya omo. O Kalajari bazar, o bazar bo tini phainai. Bo khe chairman. Bo aro no phainai, ar Kalajari thang thang khe, Kalajari bazar thang thang khe, ang bono gari romani hwnwi bo. Hwnkhe bo hinda khe gari kasa khe, asle bono gari kasara twi phai ha, aro thal sora ni. Gari kasara twi phai aro Bongthor bazar o, Kalajari bazar hwnta. O Kalajari bazar bo nokha phaiyo, bo bo gari bwskango, o borok hai hwnjakna. Ulo o borok bo sijai ha hinta, o gari bwskango nung tong ha bo. Nung nung bugra se nung nahor ha bono, phaiyo doro na hai hinwi. Ko tama bai hwnkhe ba, nwng aro ni o choklo laimani jaga, yang yang kuk kahai hwnwi. O raja ni buhi wngna mane langti bwrwi kwrwi sajla, sajni buma wngna mane langti bwrwi kwrwi hwnwi choklo laimani. O jaga bo si hwn le o jaga bo bwrwi phano tongo. Ang le siya, habale sine borno bo siwi saphio. Bole siya ba hamale jabri ruwa dol botini ruwa jai sao. Hwnkhe nwng bono kari rwmani jang tongo ang jaga bo tongo jaga se bo tamo Gonda se tongwi sao. Bwsajwk no tongwi sao. Nwng bono ta bo swngmani bo ta jori bo thwijak laha bo. Bono photo narwk maliya. Aphuru ni aswk pajak liya. Bono photo narwk maliya, hwnkhe bono voter I card phano tongo ang khwlai. Voter I card phano bono photo bono ang khe sakha mo. Hwnkhe bono ang sakha ta. Hwnkhe nwng ano bono kari rwphai mani hwnle Roman ta borok Gonda se bwsajwk bai tongkha hini.